Maluk haree-na'in Tatoli ninian, Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, tinan ida-ne'e kompleta tinan 51 iha nia ezisténsia. Jornada tinan 51, liuliu iha era luta ba autodeterminasaun Timor-Leste ninian. Fatin ida-ne'e iha foho Matebian sai hanesan mahon ida ba FALINTIL, povu no populasaun sira hotu reziste hodi kontra invazores durante tinan 24. Maluk haree-na'in sira, durante ezisténsia FALINTIL, fatuk, ai-mahon ai-hun sira sai hanesan uma ba FALINTIL hodi helikan, halo gerrilla, halo tátika no estratéjia hodi kontra invazór sira durante tinan 24 iha ai-laran. Tanba ne'e, iha tinan 51 aniversáriu FALINTIL ninian, Tatoli halo rezumu badak kona-ba prosesu ezisténsia FALINTIL, luta FALINTIL hafoin de baze de apoiu rahun. Oinsá prosesu reorganiza hikas fali luta rezisténsia ninian, liuliu luta armada, hodi ativa tan frente klandestina, nune'e mós frente diplomátika, hodi luta ba kauza nasionál, ba autodeterminasaun Timor-Leste nian. Atu hatene di'ak liután, tuirmai ita akompaña reportajen badak ne'e. FALINTIL, Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, harii iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975, iha Aisirimon, Aileu, husi nasionalista timoroan sira, ho misaun prinsipál atu luta ba libertasaun, soberania no direitu autodeterminasaun Timor-Leste. Husi nia fundasaun, FALINTIL sai brasu armadu husi rezisténsia timoroan, no dezempeña papél importante iha luta hasoru invazaun, liuhusi rezisténsia armada iha territóriu tomak. Iha loron 20 fulan Agostu, Timor-Leste komemora loron FALINTIL, hanesan momentu importante atu hanoin no fó onra ba sakrifísiu no korajen asuwa'in sira ne'ebé durante tinan barak luta ba libertasaun nasionál. Durante tinan 1975 to'o 1980, FALINTIL hamutuk ho povu hasoru operasaun militár boot husi forsa invazór. Maske sofre, lakon ema barak, inklui líder importante sira, no baze apoiu rezisténsia nakfera, FALINTIL kontinua reziste no kaer metin prinsípiu, mate ka moris ukun rasik an. Iha tinan 1981, Kay Rala Xanana Gusmão simu responsabilidade atu reorganiza rezisténsia. FALINTIL hahú muda estratéjia, haforsa unidade nasionál, no buka dalan polítiku no diplomátiku atu suporta luta ba soberania. Iha tinan 1983 mós hahú kontaktu ba dame. Enkuantu iha tinan sira tuirmai promove unidade nasionál, separasaun FALINTIL husi FRETILIN, hodi hametin FALINTIL nu'udar forsa armada ne'ebé reprezenta luta nasionál ba soberania Timor-Leste. Maske Komandante Supremu Xanana Gusmão hetan kapturasaun iha tinan 1992, espíritu rezisténsia FALINTIL la mate. Gerrilleiru sira kontinua luta iha foho, enkuantu frente klandestina no diplomátika kontinua halo esforsu atu mantein luta Timor-Leste no lori kestaun autodeterminasaun ba komunidade internasionál. Iha prosesu konsulta populár tinan 1999, FALINTIL kumpre instrusaun husi komandu luta atu konsentra iha fatin akontenimentu no evita provokasaun, ho objetivu atu kontribui ba prosesu konsulta ne'ebé la'o ho dame. Hafoin konsulta populár, FALINTIL transforma husi forsa gerrilla ba forsa armada regulár. Nu'udar FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2001. Komemorasaun tinan 51, FALINTIL la'ós de'it atu hanoin fila fali istória, luta no sakrifísiu iha pasadu. Loron ne'e mós sai oportunidade atu fó onra ba erói no mártir sira, no rekoñese kontribuisaun FALINTIL hamutuk ho povu timoroan iha prosesu luta ba independénsia. Tinan 51 hatudu katak, luta ne'ebé hahú iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975, liuhusi situasaun ne'ebé difisil tebes, ikusmai kontribui ba restaurasaun independénsia Timor-Leste. FALINTIL kumpre nia misaun no transforma husi forsa gerrilla ba forsa armada regulár, ne'ebé ohin kontinua hala'o responsabilidade ba defeza soberania territoriál. Tanba ne'e, loron 20 fulan Agostu, nu'udar loron FALINTIL, mak momentu atu hanoin pasadu, fó onra ba sakrifísiu no hametin kompromisu ba futuru. Tinan 51 FALINTIL konvida jerasaun ohin no jerasaun futuru atu kontinua hadi'a nasaun, hametin unidade, dezenvolvimentu no Estadu Direitu Demokrátiku, tuir mehi no sakrifísiu husi jerasaun sira ne'ebé luta ba Timor-Leste independente. Iha selebrasaun tinan 51 FALINTIL nian, fó onra no omenajen aas liu ba mártir, erói no eroína pátria sira ne'ebé fó sira-nia vida ba kauza libertasaun nasionál. Sira mak asuwa'in ne'ebé ho aten-brani hamriik iha liña frente, maski hasoru forsa boot, ekipamentu limitadu no susar oioin. Husi foho to'o ai-laran, husi tinan 1975 to'o tinan 1999, sira reziste ho lema ida de'it: Pátria ka mate, ukun rasik an. Sakrifísiu sira-ne'e hatudu reziliénsia boot ba povu Maubere nian. Maski hetan presaun, dadur no mate, maibé espíritu luta la mate. Tanba sira-nia sakrifísiu, ohin ita hetan nasaun ida livre, soberanu no independente. Omenajen ne'e la hotu iha selebrasaun, maibé moris iha ita-nia asaun loroloron, hodi harii Timor-Leste ida seguru, prósperu no dignu ba sira-nia mehi.